Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ṣaḥa lefṭur-nwen neɣ ṣaḥa ṣṣḥur-nwen akken i ken-tufa teswiɛt, tayi d la vidéo tis 123 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Mazal-aɣ nettkemmil deg tseḍsayin, xersum ur tettut ara kan les j'aime, les j'aime, les j'aime, d upartaji, d ukumunti, d l'abonnement ijdiden. Srid ɣer taḍsa d tnecraḥt. Oi, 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 oi. Tiseḍsayin n tikkelt-agi, ad tent-id-nawi f tulawin akked lmameẓyan. Nessaram kan tulawin ur zeɛfent ara fell-aneɣ, axaṭer aql-aɣ d tinecraḥtin nettenecraḥ kan, d taḍsa. Nniɣ llant snat n tulawin xeddment deg yiwet n tkebbanit, ttmeslayent. Tenna-yas yiwet i tayeḍ. Tenna-yas: "Ḥeqqa amaxir, d aqemmuc ameqqran i d la mode neɣ d aqemmuc ameẓyan?" Aziɣ kra i ttmeslayent, illa yiwen wergaz iqqim-d zdat-sent, ifka-d tameẓẓuɣt. Yenna-yas: "Aqemmuc i d la mode, d win ibellɛen." Nniɣ yiwen d ilemẓi ixeṭṭeb taqcict d yelli-s n tfamilt deg leɛmer-is 20 iseggasen. Deg mi ssersen timrist akka s kra n wussan kan, yewweḍ-d lawan n l'anniversaire n teqcict-nni. Iɛedda icewwer-itt, yenna-yas: "Ilmend n l'anniversaire-nni-inem, d acu i tḥemmleḍ ad m-d-yas akka d lkadu?" Tenna-yas: "Ssarameɣ ad d-yas lkadu-inu d tiǧeǧǧigin d tizeggaɣin akken i sɛiɣ di leɛmer-iw." Axṭib-agi yesɛa yiwen d ameddakel-is d aflurist, iznuza tiǧeǧǧigin. Ixelleṣ-as 20 n tǧeǧǧigin d tizeggaɣin, ifka-yas tabrat d l'adresse, yenna-yas: "Sers-as-t ɣer tewwurt n uxxam-nsen." Iruḥ iwwi-yas tiǧeǧǧigin-nni, azekka-nni kan taqcict-nni teṭleb ad tefsex lexṭubiya-ines. Ssebba d tameẓyant kan akka, mačči s uɛemmed, tusa-d sɣur wis tlata. Aziɣ tiyita tusa-d sɣur win iznuzan akken tiǧeǧǧigin. Mi yeẓra wa d ameddakel-is d aḥbib-is, yenna-yas: "Wellah alma rniɣ-as 10 sɣur-i baṭel." Taqcict-nni mi armi teṭṭef 30 n tǧeǧǧigin, nettat teɛlem belli tenna-yas 20 iseggasen di leɛmer-is. Tenna-yas: "Ihi wayi iɛemmed ad istehzi fell-i." Teggul imir s tidet ur tuɣ-it. Yenna-k yiwen wergaz iḥka-yas-d i umeddakel-is. Yenna-yas: "Ad k-d-iniɣ ay ameddakel, ur tettamneḍ ara. Anaɣ tameṭṭut-iw dayen teḥla deg waṭṭan-nni usraɛ." Ameddakel-is yewhem, isteqsa-t-id. Yenna-yas: "Amek akka? Acḥal i teswa d ddwa ur teḥli?" Yenna-yas: "Safi tbeddleḍ-as ṭṭbib nnaṭen." Irra-yas-d wergaz-nni. Yenna-yas: "Ala, ur sbeddleɣ ddwa, ur sbeddleɣ ṭṭbib." Yenna-yi wul-iw d awal aneggaru i s-d-yenna ṭṭbib i d-isudden zzi-s. Cfiɣ qbel ad d-neffeɣ ṭṭbib-nni, yenna-yi-d akken zdat-s: "Ha-tt-ay ddwa, ad teswi-tt, nekk ma ur tufi ara lɣur-s ur teḥli ara kan, sik d temɣer i tt-id-ibdan. Wellah deg imir ar ass-a ur tennesraɛ." Yiwet n tmeṭṭut truḥ ɣer ṭṭbib neɣ umejjay ɣer wacu i tettṣwani urgaz-is. Tenna-yas: "Awah a duktur, atan ddwa-nni lfurṣa i s-tefkiḍ i urgaz-iw ur yi-teɛjib ara maṭi maṭi." Irra-yas-d ṭṭbib-nni. Tenna-yas: "Iwacu a madam, ur s-terni ara lfurṣa, ur s-tettɛelli ara akka kra lǧehd?" Tenna-yas: "Xaṭi, mačči akkenni. Terna-yas-d lǧehd, meɛna alammi yessaweḍ tura izmer ad d-irfed ṣṣut-is ɣer ɣur-i." Tura ad nuɣal ɣer tseḍsayin f warrac imeẓyanen. Yiwet n tmeṭṭut tesɛa sin lwacul, d arraw-is, yiwen deg-sen ad yesɛu azal useggas di leɛmer-is, wayeḍ-nni azal n 3 neɣ 4 iseggasen. Ihi yiwet n tikkelt qqimen-d akka ad ččen ɣer ṭṭabla, tessers-d taṭebsit deg-s snat n tteffaḥin, yiwet d tameqqrant, yiwet d tameẓyant, d tamecṭuḥt. Ladɣa aqcic-nni ameqqran ittasem deg gma-s-nni ameẓyan. Mi ira ad iddem tatteffaḥt, ixtar tameqqrant-nni, iǧǧa tameẓyant-nni i gma-s. Tenna-yas: "Iwacu a mmi, ayɣer yeɛni teddmeḍ tatteffaḥt tameqqrant kečč, teǧǧiḍ-as tameẓyant i gma-k? Tilaq d kečč ara ixtiren tameẓyant, ad s-tefkeḍ tameqqrant i gma-k d abezṭuḥ meskin." Tenna-yas: "Ur twalaḍ ara tayaziḍt amek i tettak takečča neɣ tawekkit tameqqrant i yifrax-is, nettat tettett tameẓyant-nni?" Irra-yas-d mmi-s. Tenna-yas: "Ẓriɣ a yemma, meɛna tayi d tatteffaḥt, mačči d takečča. Amer d takečča ilaq fkiɣ-as tameqqrant-nni i gma." Yiwen uqcic d ameẓyan issuter baba-s ad s-d-yaɣ dderbuka. Yenna-yas baba-s: "Ala a mmi." Yenna-yas: "Lawed ma ulac ad ɣ-tṣeddɛeḍ aqerruy-nneɣ, wa ternuḍ ad thewwleḍ lǧiran." Irra-yas-d mmi-s. Yenna-yas: "Xaṭi a baba, labuda ur ṭṭebbileɣ ara alma ẓriɣ medden akk ṭṭsen." Yiwen uselmad deg uɣerbaz yenna-yasen-d i yinelmaden-is, yenna-yas: "Teẓrim a tarwa, baba-tneɣ akk d Adem, yemma-tneɣ d Ḥewwa." Iɛedda issawel-d yiwen unelmad, yenna-yas: "Ala a mass." Yenna-yas: "Nekk baba isem-is Lmesɛud, yemma isem-is Yamina." Yiwen wergaz iceyyeɛ mmi-s ɣer ukankanri ad s-d-yaɣ amrar. Iḥwaǧ netta ad d-ttagmen aman deg lbir. Yenna-yas: "Ax a mmi, ruḥ ɣer ukankanri, ini-as ad k-d-ifk amrar, 20 lmitra deg ṭṭul-is." Aqcic iṭṭef idrimen, iruḥ. Idda kra deg ubrid kan, imlal d kra warrac tturaren, kra nnaṭnin ttnaɣen. Idha deg-sen, lammi yettu d acu i s-d-inna baba-s. Ruḥ ya ruḥ, s umek i d-immekta wacu i t-iceyyeɛ baba-s, lameɛna iɛreq-as. Yuɣal-d imir s axxam. Yenna-yas: "Ḥeqqa baba, 20 mitra deg umrar-nni, deg ṭṭul neɣ deg lɛerḍ?" Baba-s imir ikuffet zzi-s deg lɣecawat. Yenna-yas: "20 mitra-agi n nnger-ik!" Nnak yiwen urgaz isɛa mmi-s isem-is Ḥemza, msaɛafen yiwet n tikkelt ffɣen. Teddun, teddun, lammi d-walan yiwen urgaz ittlaɛi-as i yiwen uqcic, iɣɣar-as: "A Ɛbella, a Ɛbella!" Aqcic-nni ur s-d-irri ara awal. Lammi iqerreb ɣur-s urgaz-nni: "Deg ṣṣbeḥ nekk ttlaɛiɣ-ak-d a Ɛbella, ur d-terriḍ ara awal. Ayɣer?" Irra-yas-d uqcic-nni. Yenna-yas: "A ɛemmi, nekkni akk d lɛibad n Rebbi, d Ɛbellat akk ay nella, aniwi Ɛbella i tqesdeḍ?" Argaz ay d-iwwin akka mmi-s, isem-is Ḥemza, iwhem deg leḥruc i yeḥrec uqcic-nni. Yenna-yas i mmi-s, yenna-yas: "Twalaḍ a Ḥemza mmi i yessen ad imeslay uqcic-ihinna?" Mmi-s-nni tekcem uqerruy-is lɛefsa-yi. Lammi d azekka-ya msaɛafen daɣen akka netta d baba-s. Taswiɛt kan walan yiwen urgaz issawal: "Ya Ḥemza! A Ḥemza!" Irra-yas-d mmi-s n urgaz-ayi, ibɣa ad d-iɛaned uḥric-nni s-d-icekker akken baba-s uqbel. Yenna-yas: "Aql-aɣ akk d leḥmamez, aniwi Ḥemza i tqesdeḍ?" Nnak sin inelmaden ttnaɣen deg uɣerbaz, iceyyeɛ-iten ccix-nsen ɣer unemhal, ɣer ldirektur. Lammi wwḍen ɣer lbiru n directeur-nni, isteqsa-ten-d, yenna-yas: "D acu i ken-yuɣen? D acu i yeḍran?" Yenna-yas yiwen akken mazal-it yettru, yenna-yas: "A sidi, d wayi i yi-ikerrcen deg umeẓẓuɣ. Atan ɛad akken i d-iǧǧa ccama n tɣennusin-is deg umeẓẓuɣ-iw." Imuqel unemhal-nni, yufa d tidet, iɛedda iqelleb-d ɣer wayeḍ. Yenna-yas: "Ayɣer i tt-tkerrceḍ akka deg umeẓẓuɣ?" Irra-yas-d uqcic-nni akken i yugad. Yenna-yas: "Xaṭi a sidi, aḥeqq Rebbi ar yeskiddib, lard netta i ikerrcen iman-is deg umeẓẓuɣ-is." Nnak yiwen unelmad kra ara ibdu ccix dders-is, winna ad ittɛeddil leqṭen deg yiwen umeẓẓuɣ, wayeḍ-nni ad t-iǧǧ akken. Lammi s-ittwalha uselmad-is neɣ ccix-is, iruḥ-d ɣer ɣur-s isteqsa-t. Yenna-yas: "Ayɣer i tettɛeddileḍ akken leqṭen deg yiwet n tama? Iqerreḥ-ik umeẓẓuɣ-ik?" Yenna-yas: "Xaṭi a mass, yak d kečč i d-iqqaren kul ass, dders ara k-d-iniɣ ad ikcem deg umeẓẓuɣ-aya ad d-iffeɣ deg wa. Ihi qefleɣ ameẓẓuɣ nniḍen bac ad iqqim dders-nni deg uqerruy-iw." Inna-k yiwen uselmad isɛa anelmad ẓẓay nezzeh i lefhama. Yiwet n tikkelt iwweḍ-d ɣer dders les additions, lǧameɛ. Iqqar-as: "1 زائد 1 yak يساوي 2. Yiwen ad s-nernu yiwen, ad naf sin. Sin ad s-nernu sin, ad naf rebɛa. Tlata ad s-nernu tlata, ad naf setta. I rebɛa mi ara s-nernu rebɛa, ṣafi acḥal?" Irra-yas-d unelmad-nni. Nni-as: "Awaya mačči d ṣṣwab a mass." Nni-as: "Aɣ-tt tisehlanin, tenniḍ-tent-id kečči, teǧǧiḍ-iyi-d i nekk taweɛrant." Tenna-yas tmeṭṭut i mmi-s d ameẓyan, nni-as: "Asmi ara timɣureḍ a mma Ɛziz, ad k-d-naɣ flantiya ad tzewǧeḍ did-s." Irra-yas-d uqcic-nni. Nni-as: "Awa xaṭi a yemma, taqcict-ayi tebɛed fell-aneɣ, ur tt-ssineɣ ara." Nni-as: "Akken twalaḍ medden akk zewǧen d yan i sen-ifka lḥal. Atan kemm a yemma tuɣeḍ baba, jeddi yuɣ jidda." Tenna-yas daɣen tmeṭṭut i mmi-s nniḍen d amecṭuḥ. Tenna-yas: "Tferḥeḍ a mmi s yemma-k ay d-irnan d ajdid d lṭufan?" Irra-yas-d mmi-s. Nni-as: "Nekk ur yi-yeɛjib ara akk." Nni-as: "Bɣiɣ ad ternuḍ yiwen n yemma ad imagg annect-iw, ad netturar, ad nettqeṣṣir. Wayi deg ṣṣbeḥ arma d leɛca netta ad iṭṭes." Nni-ak yiwen urgaz iruḥ isufer deg tmacint, iwwi mmi-s d ameẓyan. Bac ad sɛeddin taswiɛt, ad sɛeddin lweqt, itturar-d d mmi-s, issedhaw-it-id. Iddem-d yiwen gar llac-is neɣ deg lijwi-ines, iseɛlulluq-as-t-id akka deg ṭṭaq n tmacint, iqqel iffer-it fell-as. Nni-as: "Hup, iruḥ. Rju kan tura ad k-t-id-sseḥreɣ ad yuɣal, ah." S lxeffa ufus daɣen ijbed-as-t-id, nni-as: "Ha-t-an rriɣ-t-id." Ladɣa abrid mazal iṭul. Argaz-nni lammi yeɛya d turart d mmi-s, iɛedda isers aqerruy-is, isax s yiṭes. Ur iɛlim ara kan lammi t-id-isdekul mmi-s. Nni-as: "A baba, a baba!" Nni-as: "Ddmeɣ-d ttezḍam-ik, ṭeyyreɣ-ak-t deg ṭṭaq. Ah, trac xdem-as am tizgelli, err-it-id." Nni-ak yiwen urgaz yuɣal deg lxedma iɛya, iɛedda iruḥ ɣer wusu, isers aqerruy-is ad issertiḥ. Kra kan akka slan-d i usṭebṭeb deg tewwurt. Truḥ tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Ay argaz, atan wisem i d-isqerbuben yeḥwaǧ-ik." Nni-as: "Wellah ar ɛeǧzeɣ ad ffɣeɣ, ar ɛyiɣ nezzeh." Issawel-as i mmi-s, iweṣṣa-t. Nni-as: "Ruḥ tura ẓer menni d-isṭebṭuben deg tewwurt, ma yella d ḥedd i d-isteqsan fell-i, ini-as ulac-it." Akken i yella lḥal, yufa d yiwen urgaz i d-isteqsan f baba-s. Inna-yas uqcic-ayi, inna-yas: "Ulac-it baba." Iɛawed isteqsa-t-id urgaz-nni. Inna-yas: "Aweqt ara d-yuɣal aɣ-d-ta?" Irra-yas-d uqcic-nni. Inna-yas: "Rǧi-d tura ad ruḥeɣ ad t-steqsiɣ, ad k-d-rreɣ s lexber." Tanemmirt-nwen ay aytma yessetma, imi tellim did-neɣ almi d taggara n la vidéo-ayi. Ssarameɣ ɛejbent-awen wayen i wen-nextar. Ma yehwa-yawen ad nkemmel deg leqdic-ayi, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.